Imana abane namwe nshuti bakunzi namwe banywanyi ba radio television de la jeunesse africaine, reka tubaramuze twongera tubaha mwiriwe bivanye na muherereye ku mpande zine z'isi, tubaha ikaze mu biganiro vya radio television de la jeunesse africaine, na cyane cyane abakunzi b'ikiganiro Urugo Ruhire. Ikiganiro Urugo Ruhire ni ikiganiro giha akaryo uyo n'uwundi kugira ngo tuyage ibijanye n'ingo n'imiryango. Nkuko mubibona rero, sindi jenyene, ndi kumwe n'umudamu, nawe se uwundi ni Rudeidei Esperance. Rudeidei Esperance, turaguhaye ikaze twongera tuguha mwiriwe muri studio ya radio television de la jeunesse africaine. Murakoze cyane, nanjye nabitavye. Ego, Rudeidei Esperance ninde? Rudeyideye Esperance, ndi umuremesha kiyago ngaha nyene muri mairie ya Bujumbura, muri zone ya Cibitoki, CDS Mutakura. Ego, ufise imyaka ingahe? Mfise imyaka 60. Urubatse? Egome, ndubatse. Abana bangahe? Abana batanu. Abagabo bangahe? Umugabo umwe. Ego. Biciye kandi mu mategeko. Aho ni vyiza. Rero uno munsi, nkuko bisanzwe biri, tuza kuganira ku bijanye n'urugo ruhire. Mbega ni igiki cyotuma mu rugo harangwa agahimbare? Ko turazi yuko ubu ingo nyinshi, ingo n'imiryango benshi ziriko zirasambuka bivanye no kutumvikana hagati y'abubakanye, abana ugasanga bariko baratandukana n'abavyeyi kubera kutumvikana hagati y'umugabo n'umugore, hakajamwo n'amadivorce. Mbega mu rugo ni igiki cyotuma harangwa agahimbare? Murakoze cyane kubaza ico kibazo, ni ikibazo ciza cyane. Icya mbere coco tubanza kuraba définition canke ico bisigura urugo. Urugo, ego. Canke famille. Urugo ni iki? Urugo bisigura umugabo n'umugore bubatse biciye mu mategeko, ni ukuvuga muri état civil, hanyuma tugaca twongerako abana babo. Ivyo nivyo bisigura urugo canke umuryango. Ariko turazi yuko ubu muri kino gihe turimwo ingo nyinshi ziriko zirasenyuka, ugasanga hariko habamo n'amadivorce kubera ukutumvikana hagati mu muryango, hagati y'umugabo n'umugore, eka n'abana nabo nyene bikajamwo, ugasanga bariko baja kuyerera kubera ingorane nyinshi ziriko ziraba mu ngo. Mbega tugarutse aho, mu rugo horanga ugahimbare gute? Ni giki umugore canke reka duhere ku mugabo. Wavuze yuko ufise umugabo, ni giki umugabo yokora kugira ngo mu rugo haranga agahimbare? Murakoze cyane, reka ndabigire ko vyose. Icya mbere coco twomenya ni uko uwahezagiye famille ya mbere, ni ukuvuga uwahezagiye umuryango wa mbere, ari Imana Rurema. Igihe yabahezagira, urabona hariho icanditswe cyo mu Itanguriro, igice cya kabiri, umurongo wa 24, haravuga yuko umugabo azoreka se na nyina akaja kubakana n'umukenyezi, kandi bose uko ari babiri bagahinduka umubiri umwe. Ni ukuvuga umugabo n'umugore ni bamwe. Ni bamwe, ni umubiri umwe. Ico ni ca mbere ku vyerekeye umugabo. Numvise yuko azoreka se na nyina akabana n'umugore w'akaramata. Ha, karamata. Ikiranga rero umuryango w'agahimbari ca mbere ni urukundo. Urukundo. Umva ata rukundo nta ikindi kintu, nta bindi bintu vyoza. Egome, urukundo nirwo ni ikintu kimwe ca mbere kiranga urugo rw'agahimbare. Mvuze nti urukundo, si urukundo uru rusanzwe, ni urukundo rwo kwiyumvanamwo. Umva ushatse kuvuga ati umugabo agakunda umugore wiwe nk'uko yikunda. Ego. Hanyuma ikigira kabiri ni ukubahana, nk'uko icanditswe cyo muri Abanyefeso, igice cya 5, umurongo wa 33. Ni ukuvuga umugabo azokunda umugore wiwe hanyuma nk'uko yikunda wenyene, hanyuma umugore nawe azokubaha umugabo wiwe. Bisobanura? Bisobanura yuko muri urwo rukundo hategerezwa kubamwo ukubahana. Ntihabemwo urukundo rw'uburyarya canke rw'amaronko, ati uyu mugabo arafise ibintu, reka ndamukunde kubera ibintu. Ego. Hanyuma bisigura yuko umugabo n'umugore bashira mu ngiro ivyanditswe vyera vy'Imana. Gute? Ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga yuko umugabo Niwe serugo, niwe mutwe w'umuryango. No kuvuga ingorane canke ibibazo biba mu muryango, umugabo niwe abiraba. Ego. Egome, barashobora kugira ico bavuganye, n'umugore arashobora kuba afise iciyumviro ciwe, akakibwira umugabo wiwe mu rufasoni, mu bwubashi, atarinze kumuha amategeko. Hanyuma décision finale, ni ukuvuga ingingo ya nyuma, ifata umugabo. Ego, hanyuma umugabo niwe serugo. Mva umugabo niwe serugo, niwe niwe mutwe w'umuryango mu majambo make. Ego. Ego, mugabo ntibisobanura yuko umugabo ari we yoza arafata ingingo zimwe zimwe, kuko hariho ingingo ushobora gusanga zishobora gufata n'umugore. Birashoboka? Egome, ico ni ikindi kibazo ciza cyane. Umugore arafise, kuko ni umufasha w'umugabo. Abonye yuko ikintu gikenewe mu muryango, arashobora kukiyaga mu rufasoni, mu bwubashi, kuko twumvise yuko umugore ategerezwa kubaha umugabo wiwe, akicisha bugufi imbere y'umugabo wiwe, bakakiyaga, hanyuma ingingo ya nyuma ifata umugabo. Nawe nyene akisunga bya vyanditswe vyera vy'Imana, apana kugira ashire ku itegeko ryiwe canke igikenye, ko hariho abagabo benshi b'iyi si ubu uye bakoresha ibikenye. Amaze kubona ko afise amafaranga menshi, aca avuga ati: "Je nkora icyo nshaka, madame we nta jambo ufise." Oya, aha je nahagaze ku bubakanye bubaha Imana. Okay, tuje ku mugore. Ni igiki rero umugore nawe ashobora gukora kugira ngo mu rugo harangwe agahimbare? Kuko ku mugabo wavuze yuko icya mbere ari ugukunda umugore wiwe nkuko yikunda, ko wavuze ati ni umubiri umwe igihe Imana yabarema. Ku mugore naho ni igiki ashobora gukora kugira ngo mu rugo harangwe agahimbare? Urakoze cyane. Umugore ni umufasha. Umufasha, ni ukuvuga barafashanya n'umugabo wiwe. Barafashanya n'umugabo wiwe. Umugore ategerezwa kubaha umugabo wiwe uko biba bimeze kose. Burya yavyiyemeje imbere ya état civil, ariyo sentare, muri bijya bibazo babaza, akavyemeza, akavuga ati: "Ego, ndavyemeye, ndavyemeye mu mahigwe no mu magogo." Rero umugore ategerezwa gukurikiza ico yiyemeje imbere y'abantu n'imbere y'Imana. Ego. Tukiri aho, hariho abagore canke abagabo usanga bariko baracana inyuma. Ni ukuvuga usanga umugore ariko aca inyuma umugabo wiwe aza guhiga abandi bagabo, canke umugabo ariko aca inyuma umugore wiwe aja mu bandi bagore. Ni igiki wobahanura, ko turazi yuko mu biranga urugo rw'agahimbare gucana inyuma nibaza ko bitarimo? Murakoze cyane. Ico ni ikindi kibazo ciza cyane, kuko turiko turaraba ibihe turimwo, ico uvuze kirakorwa cyane. Ariko nkuko nakubwiye yuko jewe nisunga ivyanditswe vyera vy'Imana, nashaka kubamenyesha yuko umugore akunda umugabo wiwe ntashobora kurenga ibigo. Kizira kikaziririza, kuko icyanditswe cyera cyo mu Abikorinto ba mbere, igice cya 6, umurongo w'9 gushika kwa 11, haravuga yuko harimo ikivuga ngo urenze ibigo, ni ukuvuga ugize ubusambanyi, ntazoraga ubwami bw'Imana. Nico kimwe no ku mugabo. N'umugabo nawe nyene icyo cyanditswe kiramukora: arenze ibigo ntazoraga ubwami bw'Imana. Hanyuma hariho ikindi cyanditswe Abikorinto ba mbere, igice cya 6, umurongo wa 18, haravuga yuko ibindi byaha byose biri kure y'imibiri yacu, ariko uwugize ubusambanyi aba agiriye icyaha umubiri wiwe wenyene. Aba ari umugabo aba agiriye icyaha umubiri wiwe, aba ari umugore yabigize aba agiriye icyaha umubiri wiwe. Bisigura yuko yandura za ngwara zica mu bihimba by'irondoka, harimo n'umugera wa sida, hanyuma amaherezo akaba mabi. Rero umugabo n'umugore bategerezwa gukundana, kubahana, bisunze n'ijambo ry'Imana rirabafasha, kandi bakarishira mu ngiro. Ego, tukiri aho, wavuze yuko umaze kwibaruka abana bangahe? Batanu. Ego, kuko mu rugo ni batatu, hariho abana n'ababyeyi. Umugabo, umugore n'abana. Werekanye icyo umugabo yokora kugira ngo mu rugo harangwe agahimbare, uravuga icyo umugore yokora kugira ngo mu rugo harangwe agahimbare, yuko yokubaha umugabo wiwe. Tujye kubana nabo. Ni giki abana bokora kugira ngo mu rugo naho nyene hagume harangwa agahimbare? Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Imbere y'uko nja mu by'abana, nashaka kongera ko gatoyi kugira ngo urugo rugire agahimbare, mu muryango hagire umunezero. Harabaho ikintu bita communication, ni ukuvuga guhanahana kuvugana, amakuru. Kuvugana, guhanahana amakuru. Bakitorera umunsi bonyene, bagafata icigwa ca Bibiliya, bagasoma igitabo c'Imana ku vyerekeye imiryango. Hanyuma hariho ingorane, kuko ntibaca bera rwose, ni abanyagasembwa. Twese turi abanyagasembwa. Habaye ikosa, umugabo ntavugire hejuru hanze, kubera ca gikenye, kubera ko ari umushefu w'ifamille, kubera ko ari we mukuru w'umuryango, ashika atuka umugore hanze, ashika mumaramaza mu bantu. Oya. Umva, harimo Ahubwo nyabuna- kubikaniranira amabanga. Ego. Bagaca bayaga mwibanga, mu rufasoni n'urukundo, ati: "We wakosheje uku nuku nuku nuku." Umukenyezi nawe azi ijambo ry'Imana arashobora kuvuga ati: "Mugabo wanje, mbabarira." Gusaba ikigongwe. Gusabana imbabazi kandi kugiriranira imbabazi. Hanyuma n'umugore niko kuko nyene. Umugabo yagize ikintu abona yuko kitamunejereje, n'umugore ntabivugira hejuru. N'umugore ntaca afatira ibihano umugabo. Nkunze kumva mu bakenyezi, mama wanje, ngo babafatira ibihano. Bijya si byiza. Si wo muti. Kujya kuvugana kenshi biratuma bamenyana, bigatuma umwe amenya ikosa ry'uwundi, akaba agasaba imbabazi uwundi, bagahariranira. Rero hatabaye kuvugana mu muryango, nta rukundo. Umuryango, Umva, nta ibiyago rukundo. navyo nyene birashobora gutuma mu rugo harangwa agahimbara hagati y'abubakanye. Ego. Bica biba bibi mu bana rero. Tujye ku bana nabo rero. Abana bategerezwa kubaha abavyeyi babo. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga abana bategerezwa kwisunga amategeko y'abavyeyi babo, nk'uko ibya Abanyefeso igice cya 6, umurongo wa 1 gushika ku wa 3, haravuga ati: "Bana, mwubahe abavyeyi banyu." abavyeyi banyu. Umurongo wa 3 wowe urashimikira ko ati ushaka kurambira kuri iyi si ategerezwa kubaha abavyeyi biwe. Hanyuma umurongo wa 4 nawe uravuga ku bavyeyi ntibakankamire abana babo. Ni ukuvuga Ba bagize kubaturubika. amakosa, kubaturubika bagize amakosa. Nigisigura yuko aca mukankamira, aca mubwira nabi ngo nibyo ngo vyiza. Oya, naho nyene bishirira mu biyago. Ego. Ego, mu kurangiza kino kiganiro, nakamo akahe wotera abakenyezi bubatse, icyo bokora kugira ngo mu rugo harangwe agahimbare? Egome no Duhere ku bakenyezi, kuko nawe uri umukenyezi. Ego, urakoze cyane. Abakenyezi no batera akamo yuko bokwisunga ijambo ry'Imana, bakubaha abagabo babo, bakabumvira, habaye ikibazo bakavugana. Hanyuma umukenyezi mwiza akaraba icyo yoterera mu muryango kugira ngo ubuzima bubandanye. Hanyuma umugabo nawe, Ku bagabo, yego. umugabo nawe ategerezwa gukunda umugore wiwe nk'uko yikunda wenyene. Apana ngo ishavu ryamufashe amukubise ikofi. Kuba musumbye igikenye. Kubera amusumvye igikenye. Burya amukubise ikofi, rwa rukundo kuko yomukunda nk'uko yikunda wenyene, ntaba rukoze. Kuko umugabo umubiri wiwe arawukunda, arawambika, akawugira neza. Kurya nyene akunda Yikunda, agakunda umubiri wiwe. Umubiri wiwe, niko yokunda n'umukenyezi wiwe. Ego. Kubana nabo, nkuko wavuze yuko umaze kwibaruka. Ego, kubana nabo bategerezwa kwisunga ivyanditswe vyera vy'Imana. Abanyefeso igice ca 6, umurongo wa 1 gushika ku wa 3, havuga yuko abana bategerezwa kubaha abavyeyi, kubumvira. Urumva, bakagenda nyene bakagira ivyo abavyeyi biwe babatumye, bakareka kubagaya no kubasuzugura, kuko turabonye muri iyi minsi umuntu amaze kuba jeune fille canke jeune garçon, umenga umuvyeyi. Ntacyo amazi. Ntaca amazi. Hari n'abakengera abavyeyi babo bakanabatuka. Cyane. Rero je nobahanura yuko bokubaha abavyeyi babo, nk'uko icanditswe c'umurongo wa 4 nyene mu Banyefeso, igice ca 6, umurongo wa 3, harakora ku mutima, haravuga ati: "Umwana ashaka kurambira kuri iyi si niyubahe abavyeyi biwe." Ego, tukiri aho nyene, reka tugaruke ku bavyeyi. Hari ikintu utashoboye, novuga yuko utashoboye kuvuga. Hariho abavyeyi usanga barekesha abana babo, ugasanga ntibashaka kubahana. Nkawe uri umuvyeyi, kugira ngo umwana akure afise indero nziza, ni giki wokora kugira ngo abandanye aja ku murongo neza? Nakivuze, navuze nti mu muryango baratora umunsi w'ikiyago. Hariho abana b'ibigaba, mugabo usanga ari ibigaba. Ni giki cyokorwa kugira ngo ubwo bugaba buhere mu bana? Ni vyiza cyane. Umuvyeyi nawe nyene ntanira umwana hejuru, ntavugira hejuru, cyane cyane ari umwana amaze kuba umuyabaga, amaze kuba umujene. Kizira kikaziririza yuko uvugira hejuru. Uramuhamagara mu rupfasoni mu nzu, muri babiri, canke naho mwoba muri kumwe n'umugabo wawe, mukamubwira ikosa ryiwe mu rupfasoni, buhoro buhoro. Rero bikunze kugira abakenyezi, kuko abakenyezi nitwe tumarana amasaha menshi n'abana n'abana bacu. Ni vyiza yuko twebwe abakenyezi twohanura abana bacu mu rukundo, tutarinze kumukankamira hanze, tutarinze kumutera isoni nyene, kumumaramaza mu bantu, kuko hajya umwana umukankamiye mu bantu cyangwa umumaramaje, ntaco uba ukoze. Ari kumuhamagaye mu rufasoni: "Mwananje, iki kintu iki niki niki niki, wobona ko ari ciza?" Ari umwana abona ko yagize ikosa, mu rupfasoni aca abwira mama: "Ni ukuri nakosheje." Ari umwana mwiza azi ijambo ry'Imana: "Ni ukuri mama, je mbabarira." Agasaba ikigongwe. Agasaba imbabazi. Nawe uri umuvyeyi, umwana amaze kugusaba ikigongwe, uramuharira. Ego, Rudede Esperance, reka tugushimire kuba watwitavye. Kumbure n'undi munsi nitwa bakenera muzotwitaba. Ego, nukuri murakoze namwe, kuko ibi birakenewe mu bantu babimenye, kuko si bose babizi. Ego, reka tubashimire mwe mwese mwahisemwo gukurikirana kino kiganiro, na cyane cyane kica kunsamirizi yanyu n'imbonesha kure. Fabrice ndi mu rukundo nakibashikirije. Reka ndabasezerere, nongera ndabifuriza kugira ibihe byiza. Sinreka gushimira uwafashe amasanamu nawe nyene. Reka tubifurize ibihe byiza, mugira aho muba mwubaho.